Takhuk media rokno puilano hambai. Tini chwng 47 Ambassa Tipra Motha wngwi tini press jara media rokno rihinani baidhyo chwng wngkha. Kong khe mahai chwng kaisa social media o nukha je chini LOP, Leader of Opposition, borom gwnang Animesh sir ni munge je allegation chwng hinwi mano. Aro news o chwng nukmani je leader of opposition wngwi kunu state government no kaham khe protibad khaiya ba BJP ni B team hinwi Tipra Motha no silchajakmani twiwi chwng achugwi tongwi manliya. Aboni bagwi tini norokni media ni through te chwng oro 47 Ambassa Tipra Motha ni wngwi oro present tongo. Yango chini borom gwnang Pradip Kumar Reang, yang tongo chini Kusarai Reang, tai ani ukologo tongo Johon Kumar Reang. Abono nugwi chwng abono condemn belai kheno khaika. Kong khe mahai social media o je kaham khai samung tangnai rokni mung engkai allegation tubnani belai kheno easy hai wngjakna abo chwng kha khlaio. Chwng nukha leader of opposition wngkha hwnkhaino je jaga o no je nangma nangnungya hai oppose khainai. O kok ya ble. Chwng nai nukha ba manjagwi no phaikha kwbangma jagao. Jemon 2003 ni simi 2008 5 bosoro sabo birodhi dol neta tongmani oha Tripura o. Koibar bole Bamfront sorkar totkalin koibar borok oppose khaikha jonogonni sarthe. Abo bo chwng nukha 2018 ni pore 13 obdi aphuru bo Bamfront sorkar, aphuru bo opposition leader tongo. Chini ha Tripura ni jara jonogon rok to nugwi no tongo. Aphuru koibar Bamfront no chap sristi rikha. Abo bo jonogon sai mano ba chwng bo sai mano. Aboni pore phai phika 2018 ni hoite 2023 obdi BJP IPFT sorkar. Aphuru bo opposition leader tongo o chini ha Tripura o. Aphuru BJP rokno bwswk je pressure rikha o opposition leader, abo bo chwng nugwi tongo. Hinkhe chwng sanani muchung mani hinkhe mono je chwng 47 Ambassa Tipra Motha ni wngwi je chini borom gwnang leader of opposition Animesh sir ni munge je allegation tumani abono srai khai chwng sanani muchung mani hinkhe omono je Tipra Motha chwng second larger party wngwi 2023 o Maharaj ni netritwe oro chwng 13 jon MLA Tipra Motha ni wngkha. Aboni bisingo chwng mankha leader of opposition ni leader Sir Animesh. Hinkhe bo only 7 months iko. Within 7 month bisingo no je boni activities rok chwng compare khai kha hinkhe previous ni leader of opposition ni samung bai khai chwng san muchung mani hinkhe omono je Tipra Motha chwng second larger party wngwi 2023 o Maharaj ni netritwe oro chwng 13 jon MLA Tipra Motha ni wngkha. Aboni bisingo chwng mankha leader of opposition ni leader Sir Animesh. Hinkhe bo only 7 months iko. Within 7 month bisingo no je boni activities rok chwng compare khai kha hinkhe previous ni leader of opposition ni samung bai Tipra Motha ni leader of opposition ni samung compare khai kha hinkhe very very great hinwi chwng mone khlaio. Akash patal pharak. Karon only within 7 month o 270 ta above onek chithi suikha. Hinkhe 7 maso 270 ta above jodi suikha hinkhe monthly bwswk khlaikha, monthly romdi 30 notes letter above suikha. Hinkhe abono great boni je opposition leader ongmani bisingo o 7 month o je Tripura hasteni je sorkar, BJP IPFT sorkar, opposition ni je life je chithi suimani bisingtwino borok very important marikha. Abo srai srai chwng sanani muchungo tini bahai khe hinmanle chini Animesh sir, leader of opposition ongmani pore je bo Bidhan Sabha rogo kok samani je nidi nidi kok samarok abono je tabukni bortoman Doctor je Doctor Manik Saha, Chief Minister, Honorable Chief Minister, bo belai kheno important revenue samung khai tongo, abo chwng nugo. Romdi chini Ambassa elaka under the Ambassa RD block, yang Khogendro Ruajapara hoite Chamunu, O lama rok agi kunu khlaijakya, kintu abono udduk nakha, abo khlaijaknai. Yang Ambassa to Ganganagar, je Roisabari road Ganganagar, baya nini yang Champarai, aborok maintenance khaijakya, aborok tabuk udduk nai tongo, tender choli tongo. Aboni bade bo nini Ambassa to Champarai bade bo kwbangma jaga, jemon nini yang Dhananjay Reang para thangmani, abo under the Harimangal VC, abo hai khe ADC elaka bo, sudu Ambassa elaka ya, entire sara Tripura o no chini opposition leader ni je bo uansukmung bai bo oppose khaimani bisingtwi, je nidi nidi letter swimani bisingtwi no o samung rok agogwi tongo. Hingkhai abono chwng sanani muchungo opposition leader chini Animesh sir bo kaham no samung khaio, kaham no oppose khaio, bo 7 mas bisingo no bo je samung ni bisingtwi no state government bo kam samung humung nojor ririkha, abo poriskar wngkha. 2018 hoite je 23 Bidhan Sabha o je BJP IPFT sorkar tongphuru, totkalin birodhi dol neta chini je bumung tamung kha mo abo Manik Sarkar, je CPM ni Manik Sarkar, bo waibwswk le Bidhan Sabha o ba koibar le letter swikha. Abo jonogon bo bujin dorkar. Ang bagwi chwng sanai, chwng abono condemn khaio. O channel madome chwng nukmani, abo belai kheno chwng selengo. Chini Animesh sir ni mungwi allegation tubmani, abo kintu phaltu, abo chwng mani naimaya. Je chini Animesh sir 7 mas bisingo no bo je samung khaimani, abo previous ni jara opposition leader bai tabuk ni opposition leader patal or hasman pharak wng tongo, abo srai srai chwng sajani muchungo. Aboni bagwi chwng o news channel o je sanai, bono bo chwng onurodh khainai, abtwi rok jate gunjun soraiya twi, tei chwngno B team je hinmani, abo chwng mone khlaio Ambassa Tipra Motha rok o channel no, o channel ni je news karinai no, monoi CPM rok rang rikhana, aboni bagwi no Tipra Motha no BJP ni B team Tipra Motha no bermani, abo bo chwng belai kheno selengo, abo kunu rokom wngwi maya, Tipra Motha kunu somoi BJP ni B team wngwi maya, abo chwng gosi nai maya, abo phaltu ahaino kisa misa buini chukli khnawi news sarogwi rikhana, abo chwng belai kheno Ambassa, 47 Ambassa Tipra Motha wngwi condemn khaio, abtwi jate wngya twi, chini Animesh sir samung kaham no khaio, agami dino bo kaham no khainai, abo chini asa bisas, bo 7 mas bisingo je samung khaimani, tabuk sara Tripura nukjagwi tongo, tabuk bortoman ni sorkar, BJP IPFT sorkar, borok lilagwi tongo, abo poriskar wng thangjak. Kwbangma jagao Dolaio nini Monu wngthung, Samunu wngthung, nini yang 44 Raima Valley wngthung, Ambassa wngthung, entire chini Dolaio bo kwbangma PWD kam, nini DWS ni wngthung, nungnani bagwi twi, nini lamani bibinno tabuk government udduk nai tongo. Aboni obodan no ekmatro chini leader of opposition party ni borom gwnang Animesh sir ni obodan nabo.